Дзӕуджыхъӕуы Весенняя уынджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Хӕдтулгӕты змӕлдӕн ӕй байгом кодтой. Куыстытӕн хатдзӕгтӕ скодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ фӕндаггон арӕзтад ӕмӕ транспорты управленийы разамонӕг Дзуццаты Тимур. Ацы аз ацы фӕндаггон объект сси ӕппӕты егъаудӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты Соколайы фырты номыл уынгӕй Дзусы фырты номыл уынджы онг. Фӕндаджы уӕлцъар у дыууын сантиметры. Сифтонг дзы кодтой ӕппӕт фӕндаггон нысӕнттӕ. Ӕдасӕй ацӕуыны бар дзы уыдзӕн, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр. Ног фӕндагыл ис ӕхсӕз уаццаджы. Уый шофыртӕн фадат дӕтты уаццаг аивын ӕмӕ ӕдасӕй сӕ цыд аразын. Жители ждали, чтобы мы довели эту вторую часть до Дзусова. Хочется попросить всех автомобилистов, чтобы были внимательны. Мы для начала пригласили представителей ГИБДД, чтобы они нам помогли. Вы привыкли ездить по одной дороге навстречу друг другу. Теперь это уже останется все в прошлом. Всем автомобилистам просьба, будьте внимательны.